Oke, akhirnya kita di sini lagi ya, di hamparan ban-ban bekas yang nggak terpakai ya kan, sisaan-sisaan dulu Grand Prix ya ini ya, iya Grand Prix dulu balap mobil ya. Oke, ini tempatnya bagus ya, dipakai buat ya sekedar selfie foto. Waduh, ada orang. Ya Pak, lewat Pak. Ya, iklan sebentar. Oh ini jalan ya, gue baru tahu jalan terobosan kayaknya. Ya, ya guys, kembali lagi di channel saya. Hari ini gue mau review ya, knalpot R9 Misano series. Jadi berbeda dari seri sebelumnya atau seri-seri kayak GP series, kemudian ada H2 series, kemudian ada Alpha series. Jadi knalpot ini desainnya itu lebih elegan ya, lebih cocok untuk dipakai motor harian ya, karena desainnya yang lebih elegan, futuristik, terus terlihat sekilas itu kayak knalpot standar gitu, karena dia dilengkapi dengan side cover. Dan ini ya berguna sih kalau dipakai buat harian, karena terbuat dari material yang cukup tebal gitu, tebal terus kuat ya, nggak tipis ya. Jadi kalau dipakai buat harian ini berfungsi banget ya, side cover dari R9 Misano series. Kan kayak aneh aja gitu kalau knalpot racing itu rata-rata ya tanpa cover gitu, seperti halnya kayak GP seriesnya, terus Alpha seriesnya, terus H2 seriesnya ya. Jadi dia nggak ada side covernya. Misano series juga terbuat dari material full stainless steel ya. Jadi kalau dipakai buat harian atau pemakaian jangka panjang, dia lebih awet ya, karena kan anti korosi atau anti karat lah. Kalau dipakai harian itu udah pasti kehujanan ya, kehujanan, kepanasan, terus ya pokoknya kalau dipakai harian udah pasti ya berkarat. Nah, karena dia terbuat dari stainless steel, jadi ya seenggak-enggaknya lebih awet ya, nggak takut korosi atau karatan. Dan untuk proses pemasangannya sendiri dia sudah plug and play ya. Jadi kalau misalkan kalian beli knalpot R9 Misano series, kalian harus sesuaikan dengan motornya ya. Jadi kalian nggak bisa beli buat R15 tapi tipenya buat GZ, jadi nggak bisa. Dan dia itu kalau yang orisinilnya atau originalnya itu dia satu paket ya. Jadi ada header, terus silencer ya, atau leherannya sama silencernya, dia satu paket, nggak dijual terpisah sih. Kalau setahu gue sih kalau Orion itu biasanya emang sepaket ya, kecuali belinya yang second, biasanya ada yang jual bekasan gitu, dia hanya silencernya aja. Oke, selebihnya overall ya, knalpot ini nyaman ya, gue pakai buat harian biarpun tanpa DB killer ya, karena di sini di belakang itu dia ada peredamnya. Peredamnya itu lumayan ya, ini nggak terlalu berisik sih kalau kata gua, kalau dipakai buat jalan pelan di perkampungan itu nggak terlalu berisik ya, nggak terlalu gacor banget gitu, masih aman lah. Dan gue sih nggak mau mencoba buat kasih DB killer ya, tapi kalau sekedar pengen tahu kalau dipakai DB killer atau enggak bedanya apa, next time ya. Tapi untuk saat ini gue pengen pakai seperti ini aja, karena suaranya nggak terlalu apa sih namanya ya, nggak terlalu gacor banget gitu, seperti halnya H2 nya maupun GP seriesnya, atau seperti knalpot Proliner ya yang bener gacor banget gitu. Kalau itu gue masih takut buat pakai itu ya. Jadi dari segi penampilan, kalau dari belakang ya menurut gue desainnya elegan gitu, enak sih dilihat dari samping, dari depan, enak sih dilihatnya. Cuma mungkin agak kelihatan kegedean gitu ya, karena ada side covernya. Jadi buat yang nggak suka side covernya bisa dilepas kok, itu tinggal dilepas bautnya udah beres ya.
Oke, jadi karena gue masih pakai ECU standar ya, efek berbetnya itu ada, cuma ada di RPM 2000 ya. RPM 1000 langsamnya itu dia nggak berbet, tapi di RPM 2000 kalau dipakai jalan itu berbet ya. Jadi kalau misalkan kalian nggak mainin RPM itu, kalau di kemacetan lampu merah atau di kemacetan gitu pas jam-jam sibuk itu bisa mati ya di tengah jalan ya, karena efek berbet dari knalpotnya. Gue sih belum mencoba busi iridium ya, karena kalau misalkan ECU standar terus businya masih standar, jadi pembakarannya atau pengapiannya kurang maksimal ya, menyebabkan ya itu berbet gitu. Karena kan suplai bahan bakarnya juga harusnya pakai ECU racing supaya menyesuaikan dengan knalpot ya. Dan untuk harga sih ini lebih murah ya daripada GP series maupun yang seri Alpanya ya, atau H2-nya. Ini jauh lebih murah ya. Harganya nggak nyampe 2 jutaan, nggak nyampe 1,5, di bawah 1,5 juta ya. Kalian udah dapetin knalpot yang ya lumayan sih cakep gitu. Oke, sekarang gue mau coba cek soundnya ya. Gue mau coba dari langsam terus RPM 1000, 2000, 3000 nyampe ke 13.000 ya. Nah, ini tuh langsamnya ya. Kedengeran gak ya? Gue buka helmnya. Oke, untuk karakter suaranya itu ngebass ya, ngebass terus juga padat gitu. Yang gue suka itu bener kayak padat terus berisi gitu. Sekarang gue mau coba geber ya, dari RPM bawah dulu. Nah, di sini berbet nih, di RPM 2000. Di sini kalau dipakai jalan ini biasanya kayak suka kayak mau mati gitu. Berbet ya di sini. RPM 2000 ya. RPM 3000 agak sedikit berbet ya. Kalau di 4000-nya aman sih ya, kalau udah 4000 ke 5000. Ini 6000 ya. Oke, 7000 nih. Oke, itu 13.000 ya. Jadi kalau udah kena limit dia agak beltak-beltak gitu. Kita ulangi ya. Kalau masih di 12.000 sampai di bawah 13.000 masih aman ya. Jadi kalau udah ke 13.000 kena limit jadi kayak beltak-beltak gitu. Oke, sekarang gue mau coba buat test rate ya. Jadi perbedaannya sebelum ganti knalpot sama udah sesudah ganti knalpot ya. Kalau menurut gue pribadi ya, powernya beda ya, tenaganya lebih kayak lepas aja gitu, nggak ketahan. Oke, kita coba pakai ngebut ya. Nunggu agak sepi karena jalannya agak rame ya.
empatnya lumayan ya, udah nyentuh angka 130 lah, karena jalanannya rame ya, jalanannya rame mobil. Ya biarpun cuma ganti knalpot ya, tapi kalau gesek berasa ya, perbedaannya berasa. Karena buat mencapai 130 gigi 4 itu tanpa harus oprek mesin ya, tanpa harus ganti ecu ya, menurut gue ya berarti ada perbedaan ya kalau ganti knalpot sama enggak ya. Sayangnya rame banget ya. Tarikannya lebih enteng sih sebenarnya, kayak habis mobil truk moga aja sepi ya, nunggu sepi dulu. Kalau dulu masih sepi, sekarang udah rame di sini ya. Tuh banyak truk lagi. Iya, asik pada balapan. Tak rame sih, depan mobil soalnya. Coba sekali lagi ya. Coba sekali lagi. Tapi rame cuy. Banyak mobil. Soalnya gue dulu di situ pernah ya, ada sama temen ketemu di jalan gitu, lagi speeding kayak gitu, tiba-tiba ada yang motong. Dan ya lumayan sih, dia udah ngerem sampai mau jatuh dianya.
masih naik lagi ya. RPM-nya juga masih di bawah, belum full RPM ya. Nggak tahu kalau gesek itu butuh trek yang panjang buat dapetin top speed ya. Itu udah 146 sampai 47 dengan RPM yang masih di bawah 11.000 kayaknya kalau nggak salah dah. Coba nanti gue lihat di videonya. Tapi jujur ya, pas gue pakai knalpot standar, masih standar itu buat gue dapetin ya di angka 145 ke atas itu butuh bener panjang banget treknya. Kayak di Antasari itu gue dapet ya 150. Tapi kalau kayak tadi ya, trek tadi itu masih gue masih nahan gitu. Cuma pakai knalpot ini racing ya, ternyata ya emang beda gitu, lebih lepas aja tenaganya. Atau mungkin cobain ya di Antasari ya, biar tahu ya, biar tahu nyampe ujungnya berapa kecepatannya maksimalnya ya. Karena pakai knalpot standar itu gue pernah dapet 150 sih, dapet itu pun udah di ujung ya. Oke, cukup sekian ya video dari saya. See you next time, see you next video, bye bye. Kita ngopi sejenak ya, kita ngopi dulu di tempat biasa gue ngopi ya. Biasanya gue di sini ada tukang kopi. Oke, pas banget ini kita ngopi dulu. Gudeg cappuccino. Iya, pakai es ya.